Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Eka Nelasari. Kali ini saya akan membuat obat alami mencegah diabetes dan kanker, mengobati sariawan, panas dalam, batuk, dan lain-lain. Apakah kalian sudah mengenal bentuk dari daun saga? Bentuk dari daun saga seperti ini ya bentuknya. Daun saga ini sudah sangat sulit untuk didapatkan. Dan jika kalian ingin mencari daun saga ini memang sangat sulit untuk mendapatkannya ya. Daun saga ini banyak sekali manfaatnya bagi kesehatan kita. Biasanya saya memanfaatkan daun saga ini untuk keluarga. Jika keluarga saya sedang sakit, saya memanfaatkan daun saga ini. Mudah-mudahan dengan video saya ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Manfaat daun saga. Yang pertama, mencegah diabetes dan kanker. Karena antioksidan pada daun saga ini memiliki manfaat yang baik untuk tubuh. Antioksidan sejak lama dikenal mampu menangkal radikal bebas di dalam tubuh, mengobati sariawan, meredakan panas dalam, mengobati batuk, menambah nafsu makan. Daun saga ini bermanfaat untuk menambahkan nafsu makan karena daun saga ini mengandung vitamin B yang berfungsi untuk menambah nafsu makan. Mengatasi sakit perut seperti perut kram. Ini bahan untuk membuat obatnya ya. 10 lembar daun saga, setengah gelas air putih yang sudah matang, 1 gelas untuk menumbuk daun saga tersebut. Dan ini alat penumbuknya. Jika kalian tidak punya alat penumbuknya, kalian juga bisa langsung meremas daun saga tersebut. Oke. Jangan lupa daun saga ini harus dicuci terlebih dahulu ya. Cucinya jangan lupa kita pisahkan bagian batangnya ya. Kita ambil daunnya saja, batangnya kita buang ya. Kita langsung ambil daunnya, kita taruh di wadah untuk menumbuknya. Oke, seperti ini ya. Daun saga itu banyak banget manfaatnya, apalagi untuk anak kecil. Jika batuk ya, itu suka kasihan sekali ngelihat anak kecil kalau batuk, apalagi bayi, itu kasihan sekali ngelihatnya. Kita aja yang sudah dewasa itu kalau batuk itu ya sakit banget. Tapi nanti dicoba ya untuk yang punya bayi yang sedang batuk tuh, ini bisa dicoba ya daun saga ini. Biasanya kalau bayi minum daun saga ini dia akan muntah dalam beberapa saat atau beberapa hitungan menit, dia akan muntah karena daun saga ini rasanya itu yang sangat, rasanya itu sih enggak pahit ya, tapi dia agak rasa manis-manis, tapi gimana tuh, tapi nanti dia bakal muntah dengan daun saga ini dan lendirnya dia bakal keluar lewat muntahnya dia. Nanti bisa dicoba ya. Oke, kita taruh di sini daun saganya. Ini untuk kita tumbuk ya. Oke.
Oke, sekarang kita tuangkan airnya ke dalam wadah untuk menumbuk atau gelas yang satunya yang untuk menumbuknya. Oke, kita tumbuk sekarang. Menumbuknya ini butuh waktu yang sabar ya. Agar lebih cepat sih sebenarnya langsung diperas aja ya, itu lebih cepat dibanding cara menumbuk ini. Oke, kita buat menumbuk seperti ini ya. Kita tumbuk sampai warnanya itu, kalau sudah hijau seperti ini sudah jadi ya, tinggal kita saring. Oke, kita saring. Ini obat alami dari daun saga seperti ini, bisa langsung dipinum ya. Kalau untuk mengobati sariawan, kita bisa rebus 10 gram daun saga dengan setengah liter air sampai mendidih. Saring dan gunakan air rebusan kumur 2-3 kali sehari. Jadi banyak banget manfaat dari daun saga ini. Oke, semoga apa yang saya buat kali ini dapat bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa subscribe channel YouTube saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.